Sahabat Genta, kali ini kita mau nge-trip lagi di 29 Oktober tahun 2019. Kali ini juga mau nge-trip mancing. Persiapan udah kelar, udah di motor, awas kasih lihat. Nah, tuh. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan dan mendapatkan target yang diharapkan, yaitu Baramundi. Oke, tetap ikutin terus channelnya, jangan lupa di like, di subscribe, biar di komen juga, boleh di komen, biar sekalian bisa bikin video-video yang lebih keren. Oke, Genta Mania. Oke, sahabat Genta, hari ini kita trip ke semoga jauh datang dari Sentul nih. Ini di sana banyak air. Kita ada target di sana. Air mau banyak. Nah, target Baramundinya di sini yang ada. Oke, Pak. Mantap, Pak. Lagi nyampe, guys. Oke, guys. Saatnya berlayar menuju spot yang baru. Oke, ikutin terus gimana keseruannya. Genta Mania Tampan. Asik. Kalau dapat GPS, Karawang nggak dapat gabus doang. 7 on. 7 on gabus. Ombak. Kalau sekarang kita ada di Muara, guys. Mantap. Oke, ikutin terus gimana keseruannya, guys. Yang penting strike. Yakin, Pak, dapat, Pak? Yakin ya, dapat ya? Optimis. Harus optimis. Cuaca sih dapat di pasang kok. Bagus, air bagus kok. Kan bener kan? Tadi. Oke, guys. Ini rumah penduduk kok. Mantap punya tempat kayak gini. Oh, ini berarti tinggal. Punya empang aja 1 hektar di sini. Lumayan. Hidup tiap bulan. Penghasilan tiap bulan. Wis, mantap pertunjukan pasang air, guys. Wis, mantap. Wis, wis. Wah, apaan ini? Badong nih kayaknya. Enggak, badong. Badong di tengah. Putus kok. Enggak ada perlawanan. Oke, kita cut dulu, cut. Kita pasang pagi nih, guys. Wih, mantap. Wis. Nah, ono juragan empang no. No, juragan empang, guys, lagi mengamati, guys. Wih, mantap.
tonton ini. Nggak nyampe. Tapi lumayan tuh. Wih, luar biasa guys. Mantap guys. Akhirnya kita kembali lagi ke sini menikmati. Lagi mau hidup nih. Masak air guys. Lapar, ikannya belum makan. Orang yang lapar, aduh, mau makan dulu lah. Mocel 7 kali guys. Aduh, kakap Baramundi belum berpihak sama kita. Kacau pokoknya deh. Tapi asik, ngagetin, memacu adrenalin. 7 kali ya, 7 kali pak. Gagal sampai melengkung-melengkung. Belanak aja tinggal ekornya guys. Iya, itu dimakan itu. Wih, dimakan itu pak. Apa itu? Itu serius itu dimakan. Udah, nggak apa-apa, kena itu pak. Kena itu pak. Kena itu udah ketelan itu. Gentak, gentak. Oke guys, dapat guys. Payus pak. Hah? Payus pak, angkat aja. Kalau bandeng lepasin. Oh payus, gede. Pelan-pelan. Langsung angkat pak, lepas ntar. Kita bantu. Ntar dulu. Mau dibantu. Guys, mari guys. Si bapak noh dapat payus 1 kilo nih. Payus makan ya? Bukan udang. Payus ini bukan bandeng pak. Iya. Mantap penglaris nih guys. Akhirnya dari malam baru dapat nih. Payus ini mah bukan bandeng. Bukan, bandeng gede dia, lebar. Ini panjang. Itu. Mantap guys. Wajib dimawan dong. Lihat pak, kasih unjuk dulu pak. Nah, ini dapat payus nih, Nih, satu nih. ini baru. Mantap. Kakap kalah 7 kali. Ini payus kena pagi-pagi. Berarti ini rezeki pak. Oke, gentak mania tampak. Guys, waktunya pulang, ngaso dulu. Ambil minum es kelapa sama Mister. Ngumet. Wih, Putus mulu 7 kali. Puyeng tak. Kepala sampai puyeng begini diikat nih. Puyeng saya. Makanya. mantap. Dapatnya cuma kakap 1 sama payus 1. Narik bandeng mah 2 lepasin. 3. Bandeng 2. Lepasin, nggak boleh bawa pulang. Oke, gentak mania. Kapan? Ini guys, dapat kakak 1. Harusnya dapat 7, Pak Bari 3, saya 4. Cuman Pak Bari lagi kurang beruntung sama saya. Lumayan guys. Ikan. Mujares mata wayang, nggak makan lagi. Kasihan deh lo, Mujares mata wayang doang, nggak ada temennya. Mengharap dapat 5 kayak apa? Udah enggaknya. Katanya nggak doyan.